feto sira participamos ia processo produção aihania. Começa o processo hilifini do tempo fania. Mas be dala barak sirania papel ladung conhecido. Tuir kontexto Timor-Leste nian, feto sira ia foho no area rurais rumah, maioria halau serviço agrícola nian. Hanesan tau matan ba animal, kerai, no kuda aihan hanesan batar, ai farina, koto musang, no ai fuan rumah. Hau naram felemena de Deus. Desan, turbe, babahi, halo café, outro, halo matabicho, ou dasarai outro pacifican, outro papasiropa outro hare animal sira, pohan karau, bivi, pahi, outro ba lererai outro tahabe midianyan, maitiin midianana. Para tuhan media labari sira sa sekolah may outro ba be toos para ajuda pe ketua sira balererai tambah labari sira sekolah kami tengke petomane serviço outro para odi hetan osan ut po balabari sira sekolah. Completo Ermelinda dos Santos Borges. Kami serviço lor-loron maka halo kafe manas ne babul po katua sira Hanoi sira nian ami peto Hanoi nami nian dan ami halo matabisu hotu tea hamo pasibikan hamo sumalaran serne hotu Hanoi dan modo rumah yakanta deru ne ba ami barega hotu na mayam se Hanoi pila pali hane sami serne Hanoi ni barak liu. Ne Hanoi dan tambah itanuan sira ba sekolah hotu itala serviço sematu pohanita itanuan sira ba sekolah mai dan husu osan tahanusa pasensi tahalu buat sini hotu Hanoi ba sekolah tingke sera bato os kuda parina ka hari animal sene persosa hodi buka lawari sene ropa sepatu saida. Hane sami sene be ina nama sir laharu kami sekolah amine mehine maka kertoos ne dei. Beledehan katak bye-bye ne feto ia area rural sira nia ora serviço bau malaran para kliu duke mane. Ho idane, fo impacto mos basira ho de participa e atividade rumah ka encontro rumah, hanuen atu hasai sirnya capacidade rasi, ho de foti decisão rumah, ka hanuen atu kait puder hanesang atividade lokal. Nebe dala barakliu refere de bamane. Luis Pereira de Jesus, serviço hanesan kar toos, kuda prina, akiak animal sira, iha umane perlabarik sira ba sekolah henaba, mai ita tengke po osamba, hane perikuan maka ajuda ba toos larane, laiha maseluk sopirik hane perikuan, mai ajuda, hanusa kar ita bele kalai. Ita ne peri kuanteng ajuda ita mana ini. Ita ne peri serviço makaas. Serviço hotu mai be hare malaran serne. Saida makpalta. Para ajuda ba ita ne wan sira. Ita buat oinsa serviço barak. Maka ita ne wan sira belbalan lai la bele. Tambah hare ba situação katak ho rendimento namos ho situação economia nação itaniang nebe maka ki iktebes
Tamane mak dela barak liu maluk feto sira, itani inang feton sira, esforço o insama atu bele contribui ba suporta sirni cabem, sirni amang ou sirni mau sira atu bele contribui hasa rendimento família. Idane agora da né idane barak mak acontece. Idane barak lah limar tamba hanesa oi haudia hare fale ba rendimento economia família ne bem baseia ba resultado pesquisa se ne bem mitare kata família de lorong ainda bel reta rendimento 50 centavos dele. Então idane lá suficiente a tu sustenta família ne moris lorong. Tamane maka feto bye-bye hanesang inang hanesang kabeng sire preocupação makas wan hira sine kabeng o rendimento ne bem maka minim la bele sustenta família. Então sira sempre ia iniciativa selo. Exemplo ida maka sira mos envolve sene ang hanesan baia tos suporta sene cabem ho de bele hasa rendimento. Exemplo selo maka wanhira depois de sene cabem halo tos iha ninia resultado hanesan ai farina kahudi sira halo babuat seluk atau bele hetang mos rendimento. Exemplo pisang goreng sira halo fale ai farina ne ba doce